Ӟечбуресь, эшъёс, нош ик ми потӥм Удмурт гуртэ. Туннэ ми кытын, Саша? Алнаш ёросысь дано сям Какся гуртын. Татын ик, та гуртын ик интыяськемын Кузьыли гурт но озьы ик Куашкам гурт. Бен. Кытыназ Куашкам, кытыназ Кузьыли, кытыназ сям Какся, ойдолэ тодом. Ӟечбуресь, эшъёс! Кытчы ке сюрес вылэ мон потӥсько, вырйылэсь гуртме ке адӟисько, сюлэм тырме ӝужмыт кырӟанъёсын, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Сюлэм тырме ӝужмыт кырӟанъёсын, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Школа дорысь пились топыръёсмы шалгытыса киву киялосы, жильыртыса асьсэос вужы шурмы, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Жильыртыса асьсэос вужы шурмы, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Анай-атай, дядяй-потысь сьӧрам келяськыса лэзё мыным салам, кыдёкысен адске на шонамзы, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Кытчы ке сюрес вылэ мон потӥсько, вырйылэсь гуртме ке адӟисько, сюлэм тырме ӝужмыт кырӟанъёсын, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Сюлэм тырме ӝужмыт кырӟанъёсын, я ӟеч луэ ни тӥ мусоосы. Кырӟаме потэ мынам но, вераме потэ мынам, песюк, мон ӧй бырдыты ме та пинал но сюлэмме. Песюк, мон ӧй бырдыты ме та пинал но сюлэмме. Кырӟа, вера, шуо дыр, но катӥз каньыл, шуо дыр. Мар осалэн кайгуосыз ачимес вань, шуо дыр. Ӵужы но, ӵуж зарни но ӵуж, туэ дэреме но ӵуж, туэ дэреме но ӵуж но, туэ кайгуэ но ӵуж, туэ дэреме но ӵуж но, туэ кайгуэ но ӵуж. Секыт, секыт пельогые пельёсылы вормонтэм, секыт, секыт кайгуосы могорылы вормонтэм. Пичи гинэ бакчае но тыросаз ик мак сяська, пичи гинэ мугоры но тыросаз ик. Семёнов Валерий Никитич, Сям-Какся школалэн кивалтӥсез. Бадӟым-а школады, кӧня нылпиосты дышетско, кыӵе шугъяськонъёсын пумиськылӥськоды? Школамы милям бадӟым ӧвӧл, проектэз милям лэсьтэмын 46 адямилы, туннэ нуналлы школае ветлэ 50 адями. Вӧзамы ик одӥг липет улын милям детский садмы, тоже 20 адямилы пуктэмын, но ветлэ 25 адями. А гуртты сэре бадӟым-а? Ну, гуртмы, мон шуысал, бадӟым ӧвӧл. Но если ӵошатоно ке тани артысь гуртъёсын, кудъёсыз милесьтым бадӟым даже ведь, то милям нылпиосмы вань, шуысал мон ведь. А кыӵе арын школады пуктэмын вал? Школамы пуктэмын вал 1914 арын. И, ну, ми малпаськом, школамы милям воксё но быроз дыр шуыса. Малы ке шуоно, туж вуж вал ни со. Деревянный, кезьыт луэ вал отын ведь. И быгатӥмы вот гурт калыкен тоже люкаськыса, подписьёс басьтыса ветлӥмы ведь, чтобы школа мед пуксёз шуыса, пуксиз. Вот туэ уже 10 ар луоз ни школамылы. Тани школады пырыку ик ми адӟиськомы таӵе бадӟым стендэз, уно дано адямиос вордӥськемын, дышетскемын тӥ дорын вылэм. Быгатӥськоды-а кӧня ке со сярысь вераны? Ну, быгатом. Ну, та сярысь уже ваньмыз тодо кадь ведь. Вот, наверно, одӥгез гурт, Куашкам, Юрт-Какси шуиськом ведь, кытысь туж трос потэмын писательёс. Можно, наверно, шуысал дыр, одӥг гуртын но сомында ӧвӧл дыр. Вот тани кутском уже, Анатолий Николаевич Уваровез басьтом ведь. Туж тодмо писатель, учёный, Калевалаез но берыктӥз со удмурт кылэ, венгер кылысь но берыктӥз. Яков Максимович Майков, ну, туннэ но улэ пай со, улэ Одессаын, правда, кема ужаз со Индонезиын, Индиын, Танзаниын военный журналист луыса, туж трос солэн тоже кырӟанъёсыз аслаз ведь, кылбуръёсыз. Ваньмыз тодо Анатолий Алексеевич Ушаковез ведь. Ну, а марлы Игорь Николаевич кельтӥсько, сэре со сярысь инвестировать, али верасько мон творческий адямиос сярысь. Тоже жаляса верано, со ӧвӧл ни ведь. Но со кылдытӥз «Шулдыр ӝытэз», нырысетӥ со асьмелэн сыӵе эстрадный ансамбль кылдытӥз ведь, эстрадаын вераськись, кыл удысын вераськись ведь, ну, ачиз кырӟа но ведь. Смагина Светлана Николаевна, тоже тодӥськом, заслуженный артисткамес России, Удмуртской Республики, народная артистка Удмуртской Республики ведь. Быдэс Удмуртия тодэ, Удмуртия сьӧры но тодо. Куда трос уже журналистъёс кошкизы, чуть пичиесьгес ведь. А тосо самой, наверно, тодмоосыз. Ну, вератэк кельтыны уг луы Игорь Николаевичез, конечно же, ми соин тоже данъяськиськом, со Удмурт Кенешен но кивалтӥз ведь ас вакытаз, и кивалтӥз Ижевскын, Госсоветэн кивалтӥз. И трос тоже пӧртэм наградаосын пусъемын. Со вордӥськиз та гуртын ведь. Ну, правда, дышетскемын одӥг ар гинэ ик милям школаямы. Но данъяськиськом, таӵе тодмо адямиосмы вань шуыса. Кызьы малпаськоды, али школады дышетскисьёс пӧлын вань-а вуоно сыӵе дано адямиос? Ведь, ну, генъёс ведь так уг кыллё ведь, куке но соос ыбо. И, наверно, вот тоже соос пушкысь но быгатозы потыны. Ну, милям тоже али тани и кӧня ке гожъяськисьёсмы но вань, кӧня ке кырӟасьёсмы но вань ведь, соос тоже. Тани Светлана Николаевна тоже пичи дырысеныз кырӟаз, кин малпаз, со таӵе быдӟа, та быдӟа артистка луоз шуыса. Ну. Возьматоды-а школадэс? Кӧня ке сниматьтом, учком. Ну, мон верай ни, милям школамы пичи ведь, пуктэмын вал со всего 46 адямилы. Ну, таиз таӵе пичи гинэ ик библиотека ведь. Ми уже сое асьмеос оборудовать каримы. Так что. Ну, маиз школьной программая кулэ луэ, ваньмыз вань. Ваньмыз отын вань, да. Ваньмыз отын вань. Интернет пыртэмын, интернетэн герӟаськемын ведь. Любое время пыртын, отын даже кыӵе ке мероприятиос но, классъёс пичи бере, быгатӥськом. Таиз начальный классъёсмы милям татын. А самой бадӟым классын кӧня адями тӥляд? Самой бадӟым классын милям 11 адями. Уг тэро ведь таӵе пичи кабинетъёсы. Пичи кабинетъёсы уг тэро, да. Таӵе кабинетъёсы уг тэро. Ну, тани мукетаз классэ пырам ке, отын соос тани дышетско. Татын дышетске милям четвёртый класс. Соос 11 кузя, таиз классный руководительзы Новикова Надежда Николаевна. Ну, куке нылпи тросгес, конечно, соосын тунсыкогес луэ мероприятиос ортчытъяны ведь. Одӥг-кык адямиен, или же 11 кузя ведь. Ну, вот чуть дальше ум пыралэ, там милям детский сад, али соос изё. Ну, мед изё соос. Соос изё. Мусай катъяло соосыз. Татын обеденный зал. Но ваньмыз мар вань, туала сыӵе аппаратура, техника, ваньмыз вань ведь. Аппаратура вань. Ну, шуысал, что вужмо ни ведь соос тоже, тани, щёткаем дырысен 10 ар ортче, а аппаратура туэ со шаплы вужме ведь. Ну да. И компьютеръёс, конечно, кулэ вал дыр, милемлы тоже кулэ вал дыр. И проекторъёс но. Вот всё. А тӥляд «Точка роста» кадьёс усьтоды уг-а малпало? Ми доры «Точка роста» уз усьтӥськы. Отын ми площадьёстэ даже ум тэрӥське отчы. Ай со усьтэмын ӧвӧл ай, вань шоръёзо школаосын. А тӥляд укмыс ар гинэ ведь. Укмыс ар гинэ, соос татын ми доры уз вуэ ни. Отын, чтобы класс усьтыны, площадез, по-моему, 20 квадратный метрлэсь пичи луыны, кызьы ке но луыны кулэ ӧвӧл. Ну, тӥляд сотэк но «Точка роста» кадь ваньмыз чебер. Ну, пока турттӥськомы возьыны, чебер мед луоз шуыса. Ну, выльдӥськонъёс, конечно, кулэ ни дыр соос, конечно. Котьку но татын лаборантский, татын тани милям лаборантский. Шкафъёс, отын кабинет химики, татын кабинет физики ведь. Вот милям татын соослэн оборудованизы. Ну, опять адӟиськом, пичи ведь со, пичи кабинетлы. Татын ик переменаосы дышетӥсьёс пуко. Кариське отын. Татын тоже начальный класс. Начальный класс, татын кабинет химии, биологии. Дышетско куать кузя. Татын кык этаж? Одӥг. Или одӥг? Одӥг. Одӥг. Ну, шумпотӥськом, эшшо милям ФАП-мы одӥг липет улын ведь. И мар ке луэ кызьы ке, мар ке луэ ке, ну, татын тани нылъёслэн технология кабинетсы. О, ойдолэ учком. О, даже прям современно ваньмыз. А вуриськон машинкаос, да, мар-а соос? Ну, соос татын ворсаллямын, соос ворсаллямын, потому что пичи бере. Нет, тын со электрический соос. Ну, Петрос ӧвӧл бере, так тырме шуом ведь. Ну, лузалскы Петросгес. Ну, ульчаысен бадӟым адске, соин ик мон малпай кык этажо луоз шуыса. Спортзал отын, о. Спортзал татын. Татын ик спортзал но, татын актовый зал но, да, луэ? Ну да, озьы луэ, татын ик ортчытъяськом мероприятиос но, мукет люкасько но инты ӧвӧл ведь. Ну, и кыр ласянь ке учкиськом, татын бадӟым интызэ асьмелэсь басьтэ на спортзал ведь, ФАП отын, тоже отын эркын соослэн ведь, детский сад эшшо. Вот. Собере вань пиналъёсты удмурт кылын верасько-а? Ваньмыз верасько. Ну, ваньзы анай, ну, анай кылэз кадь дышето, удмуртэз. Ӟуч анай, ӟуч семьяосысь нылпиос уг вет, ӧвӧл ке но милям гуртамы. Но вот кык семья всё же уг дышето ведь. Ну, нылпиоссы верасько ӟуч сямен, доразы дышетэмын ӟуч сямен, соос дышето родной русский язык. Соосызлэн удмурт озьы ик программая, озьы ик литератураез дышето, озьы ик кылэз, правилоосты. Озьы, озьы. Я, бадӟым тау. Мыном дальше. Тодматском гуртэныды ещё матынгес на. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Аркадьева Карина. Матвеева Надежда. Матвеева. Вералэ, школады сярысь, вообще кельше? Кельше. Кельше. Дышетӥсьёс, предметъёс. Кызьы лэсьтэмын школа. Кыӵе яратоно предмет? Англи кыл. Физкультура, литература. Математикаез но кин уг яраты шуыса валаме? Ну, математикаез мон начальной классъёсын яратӥ вал, собере алгебра но геометриялы люкиськемез бере ӧз кельшы ни. Мар отын, косинусъёс? О, косинус, синус. Мынам но сыӵе ик учыр. Но кутсконаз геометрия золгес кельшиз вал, но пумаз отын ӧз кельшы ни. А химия? Уг валаськигес мон отын. Уже химиез тодытэк, содалэсь формулазэ ведь уд тоды? Ну, лыктоды магазинэ но, вае мыным хлорид натрия, шуо. Ну, может, прокатит. А вдруг сылал сётозы сода интые? Ну, на вкус, на вкус. Пӧртэм, а сётозы ке натрий кыл вылын, кызьы сое эскерод? Пробьёмся. Та вал научно-популярный сэрегмы. Тау бадӟым. Вакчияк возьматоды-а, кыӵе классъёсты вань тӥляд, кытын классты? Самый тунсыко, чебер интыды кытын тӥляд школаады? Спортзал. Спортзал. Айда спортзалэ ветлом. Учком спортзалэз. Спортзалын тӥляд, а тӥляд школады ведь выль азямын. Спортзал мар кариськоды? Шуточка. Физкультура. Валамон, а котькуд школа ведь нимысьтыз маин ке, кудӥз ке волейболэн шудэ, кин ке баскетбол, кин ке куасэн. Ми туж зол яратӥськом волейбол шудыны. Ну, али сыӵе направлениез потэмын ӧвӧл ай, кытын ми туж ӵем шудӥськом, но ӝыт потаськом субботае шудыны волейбол. Ӧвӧл, а арня ӵоже уд-а потаське? Субботае ӝыт потаськом шудыны волейболэн. Арняз ог пол гинэ? Тӥляд школады чебер, выль. Возьматоды-а, кызьы шудӥськоды? Сейчас возьма. Ать, давайте. Ать. Всё, всё, нылъёс. Оскисько, оскисько. Чебер. Уг алдасько вал, нылъёс. Ярам. Эшшо мар выльыз тӥляд улонады? Выль дышетӥсьёс лыкто. Кудӥз ке но кошке ке, мукетыз выль лыктэ. Пиналгес. Ӵем озьы вошъясько собере. Англи кылэн туж ӵем вошъяське. Марлы? Декретэ кошко. Одӥг дышетӥсь декретэ весь кошке, яке мукетъёсыз? Мукетъёсыз. Мукетъёсыз но. Яке уг ке дышетскисьёс. Тодэм потэ вал тӥляд гуртады, малы татын ик Кузили, татын ик Сям-Какся, татын ик, кызьы, юртто. Куашкам. Куашкам ещё вань? Куашкам, Кузили но Сям-Какся. Юрттошур Какся вал, но собере со луиз Куашкам. А, валай. Анатолий Алексеевич Ушаков Куашкам гуртысь шуыса вера вал. То есть со татын. А кызьы со одӥг гуртын, одӥг гурт люкиськемын куинь или куинь гурт огазеяськемын? Одӥг гурт люкиськемын кадь, кӧня ке но урамын. Малы озьы луиз со? Тазьы учкиськод, со одӥг гурт ук, а котькуд урам, одӥг урам, соиз Кузили, мукетыз Какся, мукетыз Куашкам. Нырысь улын кутскыкузы отын пӧртэм калыкъёс интыяськизы дыр, мон малпасько. Соин ик соос асьсэлы гурт асьсэос малпазы. Но со гуртъёсын пӧртэм калыкъёс уже уло, кудъёсыз ке но ужало туж ӵем, мукетъёсыз нош мукет марин ке но выро. А малы озьы нимаське, тодӥськоды-а? Какся. Куашкам яке Кузили? Куашкам, малы ке шуоно. Куашказ. Куашказ. Малы Кузили нимаське? Кузилиос отын трос вал кадь. Да, ӧни. Мон озьы малпасько. Ачид малпад тазьы. Калыкъёс туж ужась, кузилиос кадь ик, соин ик озьы. Вот таиз уже матын. Алдан турттэ вал. Ну, мыным озьы шуо вал. Табере Сям-Какся, малы сям, малы какся? Милемлы веразы вал, лыктӥз шуыса улыны татчы Какся нимо кыӵе ке но нылаш, но собере со бордысь пӧрмиз сыӵе гурт. А сям, шуом, мар со? Характер. Ага. А Какся? Со нылашлэн нимыз. Нимыз. Какся со цапля. Уд тодӥське вал-а? Шутэ лобурда вань. Эксклюзив. Ну, тӥ шӧдӥськоды, нылъёс. Тросгес история уроке ветлэ, ява? Шаертодонъя урокъёсы. Юбера гуртэз тодӥськоды-а? Юбера мар шуом со? Тодӥсько. Юбер кин со, мар со? Тылобурдо. Тоже тылобурдо. Вот, табере визьмогес луиды кӧня ке. Научно-популярный телеадӟытонмы милям вот юрттэ нылпиослы тросгес выльзэ тодыны. Вань-а мар ке веранды, может, салам вералоды кинлы ке, дышетӥсьёстылы, эшъёстылы, туганъёстылы? Уд-а вералэ? Ну, мамаостылы, папаостылы, анайостылы. Привет. Всем привет! Это Сям-Каксинская школа. Кинлы салам верад? Ваньзылы, мед тодозы милемыз шуыса. Я, тау бадӟым. Асьтэлы тау. Даур ТВ, калыкен артэ. Эшъёс, туннэ ми вераськиськом Сям-Какся школаысь 11-тӥ классын дышетскисен. 9-тӥ классын дышетскисен, вождэс эн вае. Пчеловодова Ксенияен. Ӟечбур, Ксения. Ӟечбуресь. Ми тодӥськом, тӥ тани туэ 9-тӥ класстэс йылпумъяськоды, кытчы азьланяз малпаськоды мыныны дышетскыны? Мынам дышетскем потэ педучилищее, нош азьланяз детский психолог луэм потэ. Можгае пыремед потэ? Можгае, о. Ку быръид сыӵе аслыд ӧр, ӧнер и малы? Алигес мон со сярысь малпаськи ай, алигес мон психологиен тунсыкъяськи. Соин ик со удысэ ик пырем потэ. А мар тыныд тунсыкоез? Ну, тунсыкогес мыным потэ кырӟаны, психология. А вот психологиын маиз тунсыко? Мыным кельше адямилэн характерез, адямилэсь характерзэ выл учкыны. Эскерыны, а? Эскерыны. Вот соиз мыным кельше. Быгатӥськод ни, пӧрмытӥськод ни мае ке? Ну, тани адямиосын вераськыны быгатӥсько, соосын одӥг кыл шедьтӥсько. А мон сярысь, мынам характере сярысь мар вераны быгатод? Тӥ туж... Тон монэ сканировать карид-а ни? Ну, тӥ туж тодмо адями, тӥ ӟеч. Ну, я. Тӥлячынъёс тӥ адӟиське, тӥ ӟеч адями шуса. Адӟиське, визьмо шуса. Адӟиське. Тау. Эшшо кыӵе? Ну, мынам малпамея, тӥ спокойный адями. Номырлэсь уд возьдаськиське, выль малпанъёсты вань трос. Ну, трос маин ке но тунсыкъяськиськоды. Вот, мон сое адӟисько. Я, тау бадӟым. Сыӵе тунсыко, хоть али ик печатласа, можно резюме лэсьтыны мыным. Сыӵе тынэсьтыд характеристикаен. Валад-а, мар верай? Мар мон, маин мон тунсыкъяськисько? Ну, мон яратӥсько кырӟаны, пӧртэм конкурсъёсы пырылӥськисько. Кыӵе конкурсъёсы? Ӵемгес музыкальное пырылӥськисько. Кылсярысь, кылем арын пыриськи конкурсэ туала гуръёс Шарканын, кыкетӥ инты отын басьтӥ вал. Эшшо... Шарканын? Шарканын. Ну, Быгы гуртын. Кыӵе жанрын кырӟанъёсты яратӥськод? Народныйгес кырӟанъёс кырӟасько, удмурт кырӟанъёс. Эшшо? Иностранный кырӟанъёсты уггес кырӟаськы. Малы? Малпасько, аслам вордскем кылы мыным умойгес потэ. Сое вӧлмытэм потэ. Валамон. Азьланяз сэре малпаськод, кытын улыны-ужаны? Валамон, дышетскод, дышетскондэ йылпумъялод. Собере кытчы, гуртад ик бертод яке мукет азе кошкод? Мынам малпамея, мынам потэ Ижевске мынэм. Малы ке шуоно, со милям кунмылэн столицаез. Элькунмылэн. Элькунмылэн столицаез. Соин ик отчы ик мынэм потэ. Возможностьёс отын тросгес. Собере Москвае мынэмед потоз? Уз поты. Малы? Отын эшшо но тросгес луонлыкъёс. Удмурт Элькунэлэсь кыдёке кошкем уг поты. Валамон. Эшшо мар тунсыкоез вераны быгатӥськод учкисьёсмылы, мар тодыны кулэ Сям-Какси школа сярысь, яке ачид сярысь, яке гуртэд сярысь? Сям-Какся школаысь трос, Сям-Какся гуртысь трос адямиос потэмын. Кылсярысь, Светлана Смагина, Яков Майков. Ну, соос Куашкамысь потэмын. Ну, Куашкамысь ик Ушаков Анатолий. Ушаков Анатолий. Ну, трос отын адямиос потэмын, тунсыко, тодмо адямиос потэмын. А тани Сям-Какся гурт бадӟым сюреслы но матын озьы, и ёрос центрлы но. Ну, матын, шуом ни. Трос-а ветло тӥ доры, шуом, кыӵе ке тодмо адямиос, бадӟым артистъёс? Концертъёсын яке пумиськонъёсын? Ну, туж трос уг ветло. Шергес ветло. Мынам потэ вал, мед милям гуртамы тросгес адямиос ветлозы тодмо. Мед соос адӟозы милесьтым пичи гуртмес. А тон тани кырӟанъёсты яратӥськод шуид, удмуртъёссэ но тодӥськод дыр, озьы-а? Тодӥсько. Удмурт эстрадаысь кин тужгес но тунсыко но чебер кырӟась потэ? Тунсыко но чебер кырӟась мыным потэ Анна Плотникова. Пичи дыръям ик мынам тани Анна Плотникова кадь ик потэ вал арганэн шудэм но кырӟаме. Нош алигес мыным гитара кузьмазы, али гитараен шудыны дышетскисько. Быгатӥськод-а сэре? Кӧня ке но пӧрме. Сое мыным Алексей Семёнов сётӥз вал. Кин со? Алексей Семёнов, Алнашский районлэн главаез. А мар понна? Кузьым сыӵе сётӥз? Ёлка желаний, Новый год дыръя. А, зол тон, зол. А егитъёс пӧлысь удмурт кырӟасьёсты тодӥськод-а кинэ ке? Тодӥсько. Кылсярысь, Альбина Елькина, Алёна Тимерханова. Эшшо? Альбина Беспалова. Иван Котельников, Влад Андреев. Ух ты, ага. Богдан Анфиногенов. Трос ни, эшшо? Всё, вунэтӥ кадь. Светлана Ручкинаез тодӥськод-а? «Лади свети». А, сое тодӥсько. «Куинь светъёс». Тодӥсько. Яке «Кык кузя светъёс». Тоже тодӥсько. Так, кинэ ещё вералом ай. «Бобо Ленин» группаез тодӥськод-а? «Малы ми» группаез тодӥськод-а? Уг. Кинэ ещё малы? Иван Белослудцевез тодӥськод-а? Тодӥсько. Эльвира Панченкоез тодӥськод-а? Тодӥсько. Наталья Ушаковаез тодӥськод-а? Тодӥсько. Анастасия Иванова эшшо. Точно. Кинлы ещё один? А кылбуръёс быгатӥськод-а гожъяны? Аслым ачим пӧрмытӥсько кадь. Мар сярысь кылбуръёсыд, малы сӥземын со? Тросгес кылбуръёс мон гожъян турттӥсько шуд сярысь, аслам вордскем гуртэ сярысь. Кылсярысь, тани али йырам малпасько кылбур «Сям-Каксяе» сярысь. А учкы, тани трос, мон синэ нылтӥ, трос кылбуръёс гожъяло, ну, егитъёс но, арлыдоос но, яратон сярысь, мар ке яратыса курадӟон ли, яратыса шумпотон ли, тон со шоры кызьы учкиськод? Ну, мон тросгес яратӥсько яратон шумпотонэн. Курадӟонэн шумпотон мыным, курадӟонэн яратон мыным уг кельшы. А шӧдӥськод на «Морт» шуэ кырӟасез? «Морт». Уг тодӥськы. А «Шузи мӧйыд»? Уг тодӥськы. А Елена Котегова? Уг тодӥськы. «Пушнер». Уг тодӥськы. Ну, тазьы мон йылпумъян лэсьто, тон удмурт крезьгуро дуннеез уд гес тодӥськы на. Уг гес тодӥськы на. Давай, вуоно пумиськытозямы тон та тодымтэосты ваньзэ эскерод, дунъялод, и собере, малпасько, тынад кылбуръёсыд но узыргес луозы, малы ке шуоно, ӵемысь ведь крезьгур поттытэ кылбур чуръёсты. Яке озьы уд малпаськы-а? Малпасько, озьы ик вань дыр шуса, кырӟан кылзӥськыса кылбуръёс но пӧрмозы. Ага, вот, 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 вот. Озьы верам потэ вал. Озьы. Ладно, тау. Озьы, эшъёс, тодады вайтом, ми вераським Пчеловодова Ксениен, Сям-Какся школаысь укмысэтӥ классын дышетскисен. Ӟечбуресь, эшъёс! Золотой человек там. Александр Бекузин нош ик Пичи Пурга сярысь шутказэ вераз. В который раз. Малы ке шуоно, ми Алнаш ёросысь Кузили гуртын, кудӥз нимаське Сям-Каксинский сельский дом культуры. Тау бадӟым. Наконец-то вуим Кузили гуртэ. Оп. Тау бадӟым. Класс. Ну и традиционно. Вӧл-вӧл паськыт колхоз бусыосы. Асьмеос вуимы сям Какся но Кузили гуртысь культурая юртэ, но тодматскомы библиотекаен но, отын ужасьёсын но оглом гуртлэн историеныз. Ӟечбуресь ваньдылы. Вералэ вал милем нимдэс-тулдэс, тодматском. Мон Бакаева Фаина Васильевна. Куинь ар ини тани ортчиз кадь, мон пенсие потэмын, библиотекаын уг ужаськы ни. Али тани пинал специалист кутскемын библиотекае ужаны. Мар вералом. Библиотекамы, гуртмы сярысь кӧня ке верало, ява. Милям гуртмы, Сям-Какся, пыре Удмурт Тоймабаш муниципал образование. Сям-Какся, Кузили со кык гурт кадь но ведь. О, тани таиз ураммы, шуод ини, гуртмы Кузили, таиз Сям-Какся. Кылдэмын та гуртмы Сям-Какся, первоез кылдэмын Сям-Какся 1929 арын, тани туэ тырмоз ини 95 ар гуртмылы. Таиз гуртмы кылдэмын, Кузили гуртмы, 1930 арын. Но Сям-Каксяен Кузили воксё нимаз гуртъёс вылӥллям. Татын кӧня ке нюлэс вылэм. Сям-Какся кылдэмын Ягул гуртлэсь, Можга район вылэм азьло со. А Сям-Какся, ой, Кузили кылдэмын, тани татын бадӟым Китай быдӟа гурт вылэм куашкам. Нимыз но жоб гинэ кадь куашкам ведь. Со тӥни яна потэмъёс кылдытӥллям Кузили гуртэз. И огзэс соос уг тодо вылэм даже. Сям-Каксяын магазин но вылэм, но магазинэ ветло вылэм мыр кошмесэ кузилиос. Сям-Каксяе уг ветло вылэм, мыр кошмес гуртэ, отын кӧнягес километра меда ведь мыр кошмес гурт. Вот, сокеме ветло вылэм магазинэ. Раз район мукет бере ведь, огзы доры огзы тӥни озьы уг ветло вылэм. Собере, так, мар бон вералом ещё. Татын колхоз кылдэмын тӥни ини 1929 арын кылдӥз ке, кык-куинь ар ортчыса кылдэм колхоз. Сям-Какся гурт кылдэмын Ягул гуртлэсь, Можга районысь ведь, азьло же музъемъёс кыдёкысь откало вылэм. И со тани та музъемзы доры кыдёк, музъем, кызьы шуод, кизён музъемъёсы доры кыдёкы мыноно шуыса, соос татчы тӥни ошмеслы синмаськыса кылдытӥллям пичи гинэ выселок первой, починка. О ведь, ой. Нормально, всё равно вераськоды. Тупатъялоды ини собере. Кылдытӥллям починка ошмесэзлы синмаськыса. Собере ини тӥни кылдэм гурт со починкаысь. Тани та альбомын со милям ваньмыз вань. Кузили гуртмы кылдэмын тӥни куашкам гуртлэсь, татын бадӟым куашкам гурт вылэм, тож нош ик музъемзы тырмымтэен, кыдёкы музъем сёткаса, нош ик починка кылдытоно луиллям куашкам калык. Ну, ачиз куашкам гурт куашказ ини, можно шуыны. Али куашказ, али куашказ ини со гурт, сыӵе бадӟым шулдыр гурт вал со. Татчы тӥни Рекаловъёс, Майковъёс нырысетӥ семьяос татчы пуксиллям. Именно татын туж шулдыр инты вылэм, копак нюлэс, кузьыли муӵыос тросэн, соин Кузьыли ним понӥллям та гуртлы. Копак пейдалмас сяська вал, ӵуж сяська вал, шуо, туж шулдыр инты вылэм татын. Тоже колхоз кылдэм. То есть пӧрме тӥляд, можно шуыны, одӥг гурт, одӥгез ульча Сям-Какся, одӥгез Кузьыли шуыса кошке. Одӥгез Сям-Какся, одӥгез Кузьыли, а таиз тоже Куашкам урам. Куашкам урам таиз, Куашкам. А Куашкам урам со Кузьыли гуртэ пыре яке Сям-Какся гуртэ пыре? Со милям одӥг гурт ини та. А, ну, то есть адями вордске ке, со Сям-Какся гожто сое, Сям-Каксяын вордскиз шуыса. Уг. Ну, таиз, так, Сям-Какся, тани таиз Кузьыли Сям-Какся ке, таиз Юбилейный урам ини милям, ведь одӥг гурт та. Сям-Какся. Но нылпиос вордско ке, там прописка лэсьтоно ке, всё равно же кызьы ке люкиське дыр, Кузьыли нимаз Сям-Какся, уг-а? Ма, созэ мон уг ту. Кузьыли луэ-а? Ӧвӧл. Ну, таиз, да, центральный урамы Кузьыли, таиз Кузьыли, а таиз Сям-Какся. Кузьыли гожтӥське луоз. Деревня Кузьыли гожтӥське луоз. Мон соиз ӧй ик малы ке но уг тодӥськы. Ладно. Вот. Потрясающий тунсыко гурт. Кузьыли. Загадка, гурт-загадка. Куашкамын вордӥськемын туж трос визьмо адямиос. Малы отын сыӵе именно вордӥськемын визьмо адямиос? Со именно тоже загадка. И тӥни первоез ик отын вордӥськемын Анатолий Алексеев, Анатолий Николаевич Уваров, мон ведь. Тани со удмурт гожъяськись. Удмурт гожъяськись, кылбур гожъясь, кылысь кылэ берыктӥсь, публицист, можно шуыны ещё сое. Анатолий Уваров. Может, солэсь адӟем карыса но, шуисько мон, Куашкамын сомында визьмо адямиос вордӥськемын. Кыкетӥзэ мон верасал Яков Максимович Майковмес. Со военный журналист, ой, военный переводчик со, кылбурчи. Со вордӥськемын ке 1940 арын, Алнаш школаез быдтӥз ини, со нырысетӥ зарни медален быдтэм адями Яков Майков Алнаш школаен. Собере со Москвае Ломоносов университетэ пыре. Ломоносов нимо университетэ пыре. И тӥни военный переводчик со. Али со, кылиз со улыны Одессае вал. Но али, шуо кадь, нуиз сое Алнаш, ой, нылыз Америкае. Таре солы ини 84 ар тырмоз туэ. Ну, берта вал, туж сэзь йӧно воргорон со, визьмо, трос вераськись ӧвӧл, сыӵе йӧно воргорон. Так, сэре куинетӥзэ мон шуысал Анатолий Алексеевич Ушаковмы, «Шулдыр ӝыт» ансамблез кылдытӥсь, заслуженный артист Удмуртилэн. Самой тӥни тоже куашкам пи. Таиз тоже тани Анатолий Ушаковлэн ик племянникез луэ, Александр Михайлович Лаптев. Со журналистика удысын кема ужаз, собере «Кизили» журналын ужаз, нылпи поэт шуысал мон сое, ну, веросъёс но гожъя. Так, следующеез тани Светлана Смагинамылэн но выжыез потэмын Куашкам гуртысь, но вордӥськиз ини со Кузили гуртын. Куашкамъёс васькемын бере Кузили гуртэ, со тӥни Кузилиын вордӥськемын ини. Дальше. Таиз тоже Ушаков Анатолийлэн выныз пичиез, Леонид Алексеевич Ушаков. Тоже али тани таӵе книга поттӥз со куашкамез сярысь. Туж визьмо воргорон, али тоже пенсиын ини, кызьы удмурт журналистъёслэн огазеяськонзылэн членэз. Ужамын «Алнаш колхозникын» но ведь. Пыр быдэс улонзэ замредактора ужамын со «Алнаш колхозникын». Таиз Евгений Коновалов, Сям-Какся гуртмес данъясь, тоже самодеятельный композитор вал, туж трос солэн кырӟанъёсыз, тани Светлана Смагина но солэсь кырӟанъёссэ кырӟан, кулон азяз ини со тӥни татчы лыктыса, кырӟанъёссэ оло шӧдӥз, лэся, кырӟанъёссэ кельтӥз со тӥни татчы Светалы, Светлана Смагиналы. Кык-а, куинь-а кырӟанзэ кырӟало кадь ини соос солэсь. Но татын, тани, татын литературоведъёсгес ке, литератураен связанной альбом шуод ини. Ещё милям Сям-Каксяын вордӥськемын на Игорь Николаевич Семёнов, председатель Госсовета вал, Удмурт Кенешлэн тӧроез вал ведь, тоже Сям-Каксяын вордӥськемын. А али тани милям данъяськонмы Лилия Рыбаковамы. Тоже вордӥськемын куашкамын, кстати. Со куашкам быриз ке 1980 арын, Лиля вордӥськиз 1977 арын, берпуметӥ вордӥськем, кызьы ай шуод, визьмо адямимы куашкамын тоже вордӥськемын. Но будӥз ини тани Сям-Какся гуртын. Али со милям полной звезда. Кырӟанъёс но со гожъя, кылбуръёс но со гожъя, кырӟанъёсызлы гур но со ачиз ик гожъя. Ужаз кема «Алнаш колхозникын», али Ашальчи Оки музее потӥз. Ай воксё ар но ӧз на тырмы на, алигес кутскиз. Но и то ассэ возьматэ ни та удысаз но. Али Ашальчи клуб кылдытӥз, тани бадӟым мероприятиез вал Алнашын, сцена вылын ик. Ачиз ик сценаризэ но гожъяз, ачиз ик кунозэ но ӧтиз, ачиз ик ӝӧк вылзэ но пуктӥз. Ваньзэ ачиз кариз. Ансамбль но даже кылдытӥз. Куать кузя али соос выль ансамбль кылдытӥзы, именно Лилялэсь кырӟанъёсыныз. Вот сыӵе дано гуртмы милям, именно куашкам гуртмы милям. Выжыос потэ-то куашкамысь ведь тросэз. Куашкам, Сям-Какся, Кузили. Да, куинь гурт огазе. Кин сураськиз, кин ӧз сураськы, ойдолэ дальше азьланьтомы тодматскыны гуртэн но валаны, кытыназ Кузили, кытыназ Сям-Какся, кытыназ Куашкам, кин кытысь вордскемын но кин мае данъя. Гуртъёс быро шуо ведь, гуртъёс быро. Но мон шуысал, милям гуртмы перспективный, милям ай выль школамы ведь. Школамы, садикмы, медпунктмы выль, ваньмыз со выль зданиын. Кык магазинмы, библиотекамы тани таӵе шулдыр, клубмы. Перспективный шуысал мон, милям пинал семьяос трос али татын, нылпиос вордӥсько. Ещё мон шуысал, соин но, дыр, милям перспективный, ми улӥськом ведь кыдёкын ӧвӧл бадӟым сюреслы. Хоть Можге мед мынозы ужан, хоть Алнаше мед мынозы ужан, хоть Елабугае, Челные тани али заводэ кошко. И ещё висъяське Алнаш районын быдэс гуртмы, Сям-Какся гуртмы милям соин. Татын кызьы бызё басьто пинал семьяос ведь, кутско пудо вордыны. Тямыс скалэн но вордо, вить-куать маткаосын вордо, свиноматкаосын. Татын именно адями умой улэ. Туртто корказэс но чебер, пушсэ но чебер карыны, вылзэ но чебер карыны. Огезъя огез вожмаськыса кадь уло пинал семьяос, мӧйыос но сьӧрысьтызы ум кылиське соослэсь. Мон шуысал, милям гуртмы туж шулдыр, адямимы ӟеч, ужась, удмурт адями ведь, в основном милям ваньмыз, милям гуртмы воксё удмурт, милям одӥг ӟуч дышетӥсьмы вань, ну, со атаез итӥ удмурт. И то со удмурт сямен вераське, милям ваньмыз удмурт, быдэс гурт удмурт. Ну, тани нылпиос, жаляса верано, кутско ини ӟуч сямен вераськыны. Соиз туж жаль, конечно. Кулэ, соос дышозы ӟуч сямен вераськыны, соосыз кулэ ӧвӧл ӟуч сямен пичиысен вераськыны, дышетыны анайёсты. Мыным озьы кадь йӧтэ. Воксё туж ӟеч вераськоды, вожъяськиськом ини удмурт гурттылы. Ну, пиналъёсыныды тодматским ни кӧня ке ми. Тоже, ну, ӧм пайме, ну, паймим но, можно шуыны, туж чупресэсь, туж юаляськисесь, туж уно милем юанъёс сётӥзы, малпасько, азьланьтозы удмурт выжыоссэс. Бен, тодматском. Верасько удмурт сямен. Верасько. Ватем мон бордады пуксё тазьы. Татчыгес пуксьы тӥни тазьы, мед тонэ тоже сӥньылтозы шуыса. Ойдолэ тодматском. Кызьы тынад нимыд? Андрей. Андрей. На? Люда. Карина. Шулдыр-а, ӵем-а библиотекае вуылӥськоды? Ну, ӵем ветлӥськом, клубе потаськом ке. Мар татын лыдӟиськоды, мае учкиськоды? Ну, мон али лыдӟисько «Принцесса». Журнал ведь. А клубе кырӟаны ветлӥськоды-а, шудыны-а, мар карыны ветлӥськоды? Шудыны но, кырӟаны но ветлӥськом. Мае кырӟаськоды? Мон удмурт кырӟанъёсты эшеным. Нош тон мае? Яке эктыны? Удмурт эктонъёсты ик эктӥськоды-а, яке олокыӵе но эктӥськоды-а тӥ? Ӟуч. Ӟуч. А, валамон. Нош тон клубын ӵем-а ветлӥськод клубе? Эктын. Ӟуч. Ӵош ветлӥськоды-а эктыны? Нимаз ветлӥськоды ведь. Кельше-а сэре аслыд эктыны? Туннэ милемлы эктод-а? Уд? Эктӥськы. Айда эктом. Возьматод милем, кызьы эктӥськод. Сейчас сниматьтыны мыномы, сцена вылысен уд экты-а? Кер потӥськод-а? Возьдаськиськод-а? Ну ладно. Кӧня ке будӥд ке, собере снимать каром, ява. Ваньмон дырдэс кызьы ортчытӥськоды школа бере? Ну, татчы клубе пыриськом но, собере пока что мукетъёс экто, кырӟало, ми журналъёсты учкиськом, шудӥськом. Собере дорамы бертӥськом но, мон урокме лэсьтӥсько, собере, может быть, мынӥсько шудыны. Ульчаын шудӥськоды-а? Ало. Телефонъёсын уд пукиське-а воксё? Ну, жадиком ке, пукисько. Мар кариськод телефонын? Видеосты учкисько, шудӥсько разной шудонъёсын. Даур ТВ-ез учкиськод-а? Ок. Нош табере учкод-а? Учко. Астэ учкод-а собере? Учко. Нош лайк пуктод-а? Пукто. Аслад бамад видеоез поттод-а, эшъёсыд но мед учкозы шуыса? Потто. Всё, вераським. Ойдолэ учком табере номеръёсты, мае милем дасязы гуртын улӥсьёс. Даур ТВ. Включи удмуртское. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Даур ТВ, калыкен артэ. Секыт иворъёслэсь йырку ини лэптэ. Мылкыд пуксиз, шулдыръяськем уг поты. Сюлэм туж ӵем ӵогъя, куалектӥське. Оскон каллен тӥля, чидан уз читы. Уг тодӥськы, кинлы вазиськыса быгатомы та ожгарез дугдытыны. Опрос азьысь усьтыл ӝуатыса, вазиськисько, мед тупалоз ни улонмы. Эн кушты, жаля, уть тон Инмарез шимес но кышкемыт адӟонъёслэсь. Уть элькунме, кунме но калыкме. Эн палэнскы, эн кельты огнамес. Синвуосме ӵушылыса сипыртӥсько. Ваньмыз ортчоз, умой луоз ваньмыз. Вылез тулыс вуоз, мон оскисько. Вуоз эшшогес вормон нуналмы. Эн кушты, жаля, уть тон Инмаре. Уг куриськы байлык, вормон гинэ. Огмес огмы валан, жалян но яратон. Медаз кысы улонмы, медаз быры оскон. Даур ТВ, яратӥ мон тонэ. Али вераськиськом Алнаш ёросысь Сям-Какся лулчеберетъя юртысь чеберлыкъя кивалтӥсен Татьяна Викторовна Колесниковаен. Ӟечбуресь, Татьяна Викторовна. Умоесь. Ну, ойдолэ ужды сярысь, кӧня ар тӥ ужаськоды ни культура удысын, мар кариськоды? Ужасько мон культура удысын, 19 аръёс луэ ни. Ужасько, пӧртэм кружокъёс нуисько нылпиосын, арлыдоосын, кышноосын. Тӥ татын чеберлыкъя кивалтӥсь ке луиськоды, вот тӥляд ужды мар бордын? Маин герӟаськемын нырысь ик? Ну, чеберлыкъя ужасько бере, дасяськом кырӟан бордынгес училище культурыез мон тани быдтэмын. И дышетӥсько кырӟаны нылпиосты, кышноосты. Кыӵе кизилиос вал та сцена вылын, та юртын, та залын? Та юртэ ветлӥзы концертэн «Айкай» ветлэ, «Шулдыр ӝыт» ветлэ, Алёна Тимерханова Котельниковен вал ини, Андрей Корниловен шумпоттӥз милемыз. Ну, танок но вуизы ни, тросэз ветло. Трос. Эшшо кинъёс ветло, ӟуч артистъёс? Ну, ӟучъёсыз ӧз на ветлэ кадь ай. Малы уг ветло ӟуч артистъёс? Ну, милям гуртмы удмуртгес бере, удмурт артистъёсты адӟеммы потэ. И соин ик удмуртъёссэгес чортӥськом-а, мар-а, не знаю. Тӥни удмуртъёсгес ветло. Али тӥляд туннэ нуналлы кӧня ансамбльёс, нылпиос, арлыдоос-а соос? Именно кружокен тӥ юаськоды. Ну, тань али нылпиос вал. Соос кызьы татын? Ну, тани клубные формирования, кызьы бон удмуртча нимаське меда. Эн юалэ созэ, уг тодӥськы вера. Клуб, ну, нималом клуб кылдытэт. Клуб кылдытэтъёсмы милям татын, мон ужасько вить коллективе. Заведующиймы тани. Вить коллективды? Мынам аслам вить. Ну, со клубен ини вить луэ, ага. Отын нылпиосын но, кышноосын, тани средний возраст шуом ини ведь. Со ваньмыз Сям-Каксиын-а? Да, Сям-Каксиын. И мыйёс. Нылпиос но трос пӧртэм люкемын, шуод-а мар. Нылпиос озьы? Кык коллектив нылпиос тани, кык пумо соос луо. «Чингыли», «Ӟечокъёс» тани кык кузя, кык нылъёс кырӟазы. И средний возраст, нет, вить луэ. Средний возраст «Зангари» женский ансамбле вань, тани мыйёс туннэ кырӟазы, «Капчи мылкыд». И ещё вань дуэт «Такъян», кык Таняос ми и кык Такъян карим. Вот вить луэ. Кытысь кырӟанъёсыз кылдыны луэ, вань-а со гожтэмын-а тӥляд? «Капчи мылкыдэн» кырӟанъёс быръиськом азьлооссэ но, ну, туала та арзэ интернет котьмарлы но юрттэ, интернетӥськес утчаськиськом ини. Ну, фольклорез но воксё куштыны ум турттӥське, мыйёсмылэсь юалляськиськом. И медам вунэтэ шуса вильдӥськом ми азьло кырӟанъёсмы. А туала жанръёсын ужаськоды-а? Суро-пожогес луэ ини. Кызьы со? Ну, туалаягес кошке ини. Туала. Ну, кызьы со, эстрадаез шуиськоды-а тӥ, яке мар? Ну, эстрадныйгес, да, кошке, тани «Капчи мылкыдмес» всё ж таки возьыны турттӥськом ай но, ну, всё равногес милям арганчимы ӧвӧл бере, под минусовку и туалагес кошке ини соос, под минусовку кырӟасько. Кин дораз пуке ужтэк, но быгатэ арганэн шудыны, мед лыктоз Сям-Какся клубе, шонер? Озьы одно витиськом. Ну, кыӵе куронъёс? Ужась мед луоз? Ужась мед луоз, ветлӥсьмы мед луоз, ветлӥсь коллективъёс, коллективе ветлӥсьёсмылэн тазалыксы мед луоз. Наверное, всё. Может, Иван Котельниковез ӧтёды клубады? Со арганэн шудыны быгатэ. Ой, туж шумпотсам. Улэ кыдёкынгес вообще-то. Ну да, да. Салам, может, верамды потэ кинлы ке? Учкисьёсмылы. Ваньзылы, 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 кин милемыз адӟе, ваньзылы салам. Сям-Какся гуртысь? Сям-Какся гуртысь, культура юртысь. Тау. Ӟечбуресь, эшъёс! Ну, мар, Саша, валад-а, кытыназ Куашкам, кытыназ Сям-Какся, кытыназ Кузили. Валай, мыным туж тунсыко вал, кытысь потэмын та гурт шуыса, Можга ёросысь Вуж Какся гуртысь Ягул пыр кызьы ке соос потэмын, Яна потыса, потыса, потыса. И тужгес чеберез та гуртын мыным потэ тани таӵе панно нимало да сое. Сурет, отын со ӧвӧл Гагарин, со комбайнчи. Комбайнэн ворттылӥсь, комбайнэз серметась. Арась кутсась, арась кутсась. Ну, мар-а, Саша, та вал «Даур ТВ» «Удмурт гуртэ» проектмылэн берпуметӥ гуртэз. Кыӵе мар мылкыдыд кылиз? Туж умой, Маша. Мынам но. Вуоно пумиськытозь. Тукан пиысен, Сям-Каксяозь.